En USA, en New York, wia eemol een Polizei, dee sach eenen Bettla opp de Gauss, dee wia boaft. Dis Polizei, dee jinkj en eene Laufje doa dicht bie han un koft sea feine Steewel. Nich wiels hee irjentwaut erwoaten deed, sonda eenfach von sien Jelt disen Bettla wull hee waut schenkjen. Hee kjeeft de Steewel, brinjt dän Bettla, un de Bettla, dee es äwa de Uaren jlekjlich, soo mootich fa de Steewel. Dise Aktion, dise Wohltat, dee wort jewuat von een Tourist, dee von Arizona doa han jekomen wia un sach daut un deed krakjt Fotos moaken von daut un wia soo bejeistat. Un dee wort publizieet en de New York Times, oba nich bloos doa. Dise Bilda, dee jinjen de Welt rom en veschiedne Zeitschreften en Europa, wua maun rät, toom Biespel Enjel en Uniform, ooda halpen onen eent waut trigj to kjrieen. Un soo es daut wada veschiedne Titels en veschiedne Zeitschreften en de Welt, wua daut eenfach jelobt wort. Oba no eene jewesse Tiet, no eene Wäakj, deed de Reporter noseenen, waut passieet wia, un fungen disen Bettla doa un fruagen däm: "Stemt daut, daut du Steewel jekjräajen hast von däm Polizei?" "Jo." Un ekj sie däm uk sea dankboa. De Polizei, dee deed eenfach waut sea Feinet. Un woo jleefst, wia dis Bettla nu? Brukt hee de Steewel? Nä. Sajcht hee: "Wua hast du de Steewel dan?" "Dee hab ekj doa oppbewoat." "Na, wuarom brukst du dee nich?" "Ekj sie aul 10 Joa one Steewel un de Steewel, dee sent too schmock toom brucken. Ekj hab niemols em Läwen soone feine Steewel jehaut, deswäajen kaun ekj dee nu nich brucken." Un dan lat hee dee eenfach eene Städ lijen, wiels dee too fein sent toom auntrakjen. Daut, waut de Polizei erreichen wull, daut disa kunn woame Feet han, erreicht hee nich, wan hee uk waut sea Goodet jedonen haud. Em selwjen Bereich sent wie foaken Menschen Gott jäajenäwa. Gott haft Jesus Christus jeschekjt, daut hee fa ons betolen deed, daut du kaust Vejäwunk han un Vejäwunk jäwen. Oba doa sent maunche Menschen, dee han kjeen Problem, sajen: "Ekj sie Christ." Un läfst du no Jesus Christus? Nä. Na, daut es soo, saj toom Biespel, ekj sie eena von de baste Footballspäla. Wua spälst du? Na, ekj späl nich Football, oba ekj sie een gooda Footballspäla. Ekj sie een gooda Christ, oba ekj läw nich daut Christenläwen. Aulsoo, disa, dee haud de Steewel un dee brukt daut Jeschenkj nich, waut hee jekjräajen haft. Woo es daut en dien Läwen met daut Jeschenkj von Vejäwunk un von Jnod, waut Jesus Christus fa dien Läwen jeft? Hast du daut doa eent soo dicht bie? Na jo, daut hab ekj veleicht mol, wan ekj daut kaun lota brucken. Ooda es daut werkjlich waut, waut du en dien Läwen auntrakjen deist, waut eenfach en dien Läwen soo es? De Bibel sajcht ons en Hebräa Kapitel 2 von 1 bat wieda sajcht et: "Deswäajen sell wie opp dee Wieed achten, dee wie jekjräajen han, om nich daut Ziel to vefälen. Denn wan de Wieed faust wieren, dee von Enjel jesajcht worden, un de Äwaträdunk von disem Onjehuarsaum äare jerajchte Loon kjrieen doafäa, woo väl mea dee, waut wie dise Selichkjeit nich achten, dee vom Herrn Jesus jeprädicht es un von aundre noch bestäticht worden." Aulsoo, woo väl mea dee von aundre väabereit es. Woo es daut en dien Läwen, dit Jeschenkj von Vejäwunk? Menschen, waut Vejäwunk kjrieen, kjennen Vejäwunk jäwen. Eenje sajen: "Na jo, woa ekj oba niemols vejäten." Oba du kaust daut erinnern aus eene vejäwne Sach. Waut bediet vejäwen? Waut bediet dit Jeschenkj erläwen? Du kjrichst, Jesus haft mie vejäft, wiels ekj Fäla jedonen hab, un ekj woa aundre vejewen. Un wan ekj doaraun denkj, woa ekj sajen: "Daut hab ekj opp Jesus jeschmäten. Daut es nich mea doa em Vestaunt ooda em Hoat, soo daut ekj kaun bloos emma met daut läwen." Ekj kaun uk aundre Sachen denkjen, wiels ekj daut een auf Gott aufjejäft hab, waut Jesus Christus heet. Wan du eene Oase en dien Läwen west erläwen, dan lot Jesus Christus nich dicht bie die wonen, soo aus jana siene Steewel, sonda eenfach en dien Hoat un saj: "Okay, ekj mott mienen Partner vejewen, ekj mott janem vejewen, ekj mott dit vejewen." Nich wiels ekj daut mott, sonda ekj well, daut ekj eene Oase erläwen kaun un aundre Menschen uk.